Хәҙер! Майышка! Ой, Аллам, нимә эшләргә икән? Искусственный дыхание эшләргә кәрәк. Түке минең әбей килеп сыҡҡа хәҙер ярты йыл ҡоймаҡ ашатмай инде. Эшлә, эшлә. Мәфтуха магазинға китте. Мәфтуха! Мәфтуха! Ата, ата. Күрше. Нимә эшләп йөрөйһөң? Эй, Аллам, әбей еләк йыйырға сығып киткәйне, ҡайтманы ла ҡуйҙы. Аҙашты микән, шуны эҙләп йөрөйөм. Күршем, һин аны эҙләп йөрөмә лә ҡуй. Уны давно бүре тотоп алып ашағандыр ул. Уй, тәүбә тиген. Әстәғфирулла, юҡ, эҙләргә кәрәк инде. Әлбиттә эҙләр кәрәк. Түкә иң беренсе поисковый план ҡороп алыр кәрәк. Әйҙә, киттек миңә 100 грамм тоторһоң, мин ҡоймаҡ ҡойормон. Әйҙә, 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 әйҙә. Ҡуй, Майсара, ыҙаланма. Ҡоймаҡты мин үҙем ҡойормон. 3 көндән һеҙгә аят уҡытҡанда. Атаҡ, әбей, һин нимә эшләп йөрөйһөң ул? Ҡыҫылма, бабай. Мин дуэлгә китеп барам. Эй, туҡта әле. Әбей, туҡта әле. Туҡтағыҙ әле. Инде ҡартайып, инде сөрөшөп бөткәндәр. Ана өрөккә оҡшап, икәүһе лә. Һаман аҡыл кермәй, иҫәүәндәр. Был да тыйым. Атаҡ, атаҡ. Бабай, һин страх потерял, что ли? Нимә тейең? Сөрөшөп бөткән. Так не доставайся же ты никому. Подлез. Әйҙә. Әйҙә.